আচ্ছা, এখানে যে তোমরা যে লেখছে, এটা রাস্তার নাম কি? গামারিয়াপাড়া টু, একটাতে লেখা আছে দুয়াকাটি, হ্যাঁ। আর এখানে লেখা আছে দুকাটি, আর দুকাঠি হয়ে গেছে এখানে। এখানে দুকাটি, আর এখানে দুকাটি, দুকাঠি, আবার দুয়াকাঠি। তো কোনো নামও মিলে না। এই জায়গার, আসল জায়গার নামটা জানেনি? জানে না। এই জায়গার নামটা জানে না। না। কোনান থেকে আইছে এটা লিখতে? বিলোনিয়া। বিলোনিয়া থেকে আইছে। তো এটা আসল জায়গাটার নাম লিখতে এই ধুকাতি বা ধুয়াকাটি এইভাবে লিখতে কে কইছেন? এটা কন্ট্রাক্টর কাগজ পাঠাইতে আছে। কইছে দেন যদি নামটা ভুল হইছে হয়, কাগজ পাঠাইতে আছে ম্যানেজারে দিয়া, কাগজে যেটা আছে এটা লিখে দিবা। আমি এখন বাদ রাখছি, এটা কাগজ আইলে এরপরে যে নামটা কাগজে থাকবো, এই নামটা লিখে দেবো। আপনারা এখন যে লিখছে, হ্যাঁ। বা যে বেটা আপনারে লিখতে নির্দেশ দিছে, এটা তো এখন তো একখানো ধুয়াকাঠি, আরেকখানো ধুকাটি, আরেকখানো দুকাঠি হয়ে গেছে গা। ঠিক আছে। এটা বিরাট ব্যাপার না? হ্যাঁ। একটা জায়গার নাম কি এইভাবে আলাদা আলাদা নিজের ইচ্ছা মতো লিখতে পারে? না। আমরা এখন আগরতলাকে যদি অন্য কিছু নাম দিয়া লিখতে পারবো? না। উদয়পুরকে অন্য কিছু নাম দিয়া লিখতে পারবো? না। একটা জায়গার নাম ঠিকভাবে তো লিখতে লাগে। তো এটা এই কন্ট্রাক্টরি কাজ করেন কে? গণেশ দেবনাথ। গণেশ দেবনাথ। কিন্তু অ্যাকচুয়ালি জায়গাটার নাম যাতে ঠিক আছে। সবাই এই ঠিকভাবে জানে। হ্যাঁ, হ্যাঁ। তো এখানে অ্যাকচুয়ালি এই গ্রামটার নাম কি, এই রাস্তাটার নাম কি, এটা তো জানা লাগে। অবশ্যই। তাইলে অখন কাগজ পাঠাইবো কই না? হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। তো কাগজে যেভাবে লেখা, এইভাবেই লিখবো। হ্যাঁ। যদি কাগজেও এইভাবে ভুল হইয়া থাকে, তাইলে? তাইলে এবার আমরা লোকাল পার্টি আছে, তারা যেটা সিদ্ধান্ত করবো, কন্ট্রাক্টরও আছে এখানে, সাইডে আছে। হ্যাঁ। কন্ট্রাক্টরে ফোন করলে আইবো। আচ্ছা। যেহেতু সাইডে আছে, তাইলে আইবো, বা ম্যানেজার হইলেও পাঠাইবো। তো পাঠাইলে এবার নাম যদি যেটা ঠিক মনে হয়, এটা ঠিকভাবে, আমরা তো কিতা, আমরা তো সাদা দিয়া মুছে লেখা দেবো। হ্যাঁ। আমরা তো আর কোনো কিছু না। আমরারে কইছে যে যেভাবে আছে এইভাবে লেখা দাও। হ্যাঁ। ঠিক আছে না? এখানে আমরা কোনো দোষ নাই, আমরা তো কাজ করতাম আছি। ঠিক আছে, এটা তো জানি। আর উপরে যেভাবে নির্দেশ দিবে, আমরা তো এইভাবে করবো। আমারে কন্ট্রাক্টর যেভাবে কইছে, আমি এইভাবে করতে আছি। এবার কন্ট্রাক্টর তো আছে। হ্যাঁ। তো কন্ট্রাক্টরে ফোন করলে কন্ট্রাক্টর আইবো। Jang bo khe bo Gorji ni phaimo lama, Gorji to jang bai khe Tuinani yo thanngmo lama. Khe tini yo bo jang bai tre keha lama tongha tong ou, bo khe Gamaria, waiha bai Moharani yo souhnaima, Moharani chumoni yo pai ye naima lama. Boro wo soi yagmo no, samo ha brouh rao kau kasarimo ni baoh ye tini yo Smai TV rao wo phai ye souhphai mi. Bo khe brekhe ong mi hing khe, tini yo bo para ni, akhe bo lama ni mmung khe Duinkati. Khe bo Duinkati no se, je saoh ni mchumo dei khe ye, je bra ni khupingmo dei khe ye tini yo soi ye, tini yo ro wo krungha wo khebu Dukathi, akhe o bo tre krungha wo khebu Duakathi, tre krungha wo khebu Dukati, akhe se ongkhaoh ye thanng ha bo zaga ni mmung. Abo mo ye bo no tui ye no tini yo songsodon khe ma, khe ba, bo no kaham khe ye ro zaga ni mmung no soi naima hing ye tini yo local rao samo ha khorang tuisamo ni baoh ye tini yo ro chung phai ye souhphai mi se. Acha, do hing khe takhu no sisa kau sungnai, nini para khe mtui yo? Aini, skang poila wo, chini Smai TV ni phainai no bari khe khakchangma tong ou. Mami khe tini yo, ang Duikati para ni no, akhe tini yo ro phai ye nuhmo khe, ang bises khe, kho bai khe kha kham ye numa tong ha, mami mo le saoh para ni mmung no se slái ye te para ni de henai tre para wo ta khe phai mi khe ma tong thanng mi. Mami mo le chini para ni mmung khe, post office khe Tuinani, khe para ni mmung khe Duikati para hing ou, abo se. Taoh wo je ro chini ABCC wo je, chini Duikati para ni deing yo lai thanngmo je lama, Maharani Gamaria souhmo lama. Abo deing yo lai thanngmo tang tongmo je poster wo nuhmo, abo poster wo mmung semo khebu, Dukati ongkhaoh thanng mi. Se kunu thik kroi hing khe ang loge loge brao no soi tongmo nuh khe sungphai ha, bo spo soi ri mi. Hing khe ang brao ni je soi rinai contractor de hingma de hing no pho sung nai ha, abo se phone khe sung nai mi, sung naimo, bo le PWD se mai, PWD rao se ri ou hing sa ou. Hing khe PWD le sbo ri abo le samai ya, arpho chini para ni mung le, ang khe sami, Doinkati mo, Doinkati se mang nai. Mani karon wo Dupkati ong thanng nai tongphi. Tei PWD ni brouh, je block ni brouh pho ongthou, akhe SDM pho ongthou, je pho ongthou, para ni mung no, soi soi para ni mung, chini para ni mung no kaham khe kari ni ongthou, abo no se ang nai chu. Sino khakchang. Do, khakchang. Hing khe taoh wo, bo no tui ye le, ro ni contractor, are khe ba je bo ro wo samung tangnai tre houhgra rao bai le taoh jora kau rao de ma salai ha? Taoh jora wo, ang tai phuh wo je bo soinai rao no sung ye, phone number keha lamo. Bung sa wo sudu ang le maha pho si ya, sudu PWD ni pho hing sa wo, brang khe PWD ni thing yo, mmung je phaimo abo no se ma soi nai hing sa mi. Ang khe PWD de mmung ba ro para ni mmung ba soiphi nai ha. Hing khe ro para ni mmung PWD jodi se kuta hing ye soi hing sa khe brang soi hing de soi nai abo dei khe bo ye bari khe kha bai khe ro kha kham ye ma tong ou. Ar mi bo chini para ni mmung no, akhe bo lama ni buskang ni mmung wo daoh se hasing thaoh khe se chini para ong tongmo zaga wo bo para ni mmung no kaham khe soi ri ni ongthou are hing ye joto prosason akhe block ni pho ongthou, SDM pho ongthou, je thing pho ongthou, bo para ni mmung no kaham khe songsodon khe ye soi ni ongthou. Jeba khupo no, jeba kautma rao bo chini Smai TV ni deing yo kasari ni mchu khe, phnuh ni mchu nang mi ong khe, bo screen wo contact number ri ye toingmo bai nrao krunglai mai nai. Jeba ni kautma pho Smai TV khakchang ye yachaoh sa ou, joto no khakchang ha.